What are you doing to me, doing to me? People living on top of each other. Some days I've got to get out. Sing up Ilisana Kanjani. I've had enough to take away. Undenzani Melwane. What are you doing to me, neighbor? Undenzani Melwane. What are you doing to me? Oh no, no, no. Oh no, no, no. Oh no, no, no. In the night, do I hear you calling? Undenzani Melwane. But you my neighbor, I'm your neighbor. Sing up Ilisana Kane. Undenzani Melwane. I am your friend, I am your neighbor. Daniel, that's what it said. Undenzani Melwane. Ay, yes. What am I doing to you, doing to you? Undenzani Melwane. What are you doing to me, Oh no, oh no. In the night, do I hear you calling? Undenzani Melwane. But you my neighbor, I'm your neighbor. You, Dada, hayi you andibathandisisi nokabo bafo bathathu bayabonakala le miguva lijinga apha kwamarhadede. Tyhini kusexhakalala na apha lo mfazi akaqalisa usebenzana hayi suka tyhi Qhekezi waphi iTV Mkile? hayi wena iwayilesi yam dada tyhini nkosi yam Awumecele. Akusancedi logic. Mampinga Mthuthuzeli wadlala la magubo akho kukubi kunje lapha endlini. Kanti banixesha ngoku. Hey, yenzeke nini lanto? Yenzeke nini mama? Ntoni mama? Uqhekezi waphi endlini? Uqhikeziwe, siqhikezelwe. iTV imkile. Elagumbi langaphambili. Ingathi bekudlala umzwandile imvula isina. Oh, imali yami. Imali yakho yantoni TV le yam? Oh madoda, imali yethu engaka? Angela, iTV yami imkile. Kuba lo ufuna ntoni? Mamcela. Ndifuna ungena. Kuqhubeka ntoni apha ekhaya ndixele ntoni? Mntanam kuqhekezi wapha sikayazi into elahlekileyo. Oh, ibhukisana yami yemali, nemali yami yeband, imke yonke. Yintoni enye into ebiweyo? Ngaphandle kweTV newireless mntanam le ntlekile sandwayibona sikaqoni. Kuzafuneka sikangakhangela. Oh Nkosi yami. Hayi. Ibhoti le yemali yalapha endlini. Ibhokisi kaMthuthu yemali. Ibhokisi yemali yecawa. Ngoku ke ndisele nje nale madlana apha kum. Lelishumi lamarandi. Nala masenda mbali. Nansi yamdade ebuye eTaxini. Usinde nje kuba ubungekabuyi. Kungenjalo nomvuzo wakho ngawumkile. Andifumananga nalo mali nje. Ngokuba Umnikazi walamzi ubaleke nemali yonke nabantu abamsebenzelayo bafumananga nepeni. Ngiyabona ke ngoku sisikhumbuzo sokugqibela esi esivele ofisini. Kaloku zinyanga ezintathu zonke irent ingahlawuli. andakulunga lonto. Ningenwe yintoni nina nababini? Tyhini sinengxako zoneleyo kule ndlu. Nolithanda uyabhuda apha. Andibhudi ndifuna ukubuyisela umthuthu lo msesane bendinike wona. Ningafumana imali eninzi ngawo. Noko ngayinela irent. Unyanisile umthuthu ntomba. Kaloku siyabubulela mntanam ububele bakho. Enye into thina apha endlini ufuneka sizame iqhinga lokufumana imali. Ndingalinga ukugcina abantwana emini. Nangona ndiyazi loo nto uba ayihlawuli kodwa noko ndingadibanisa nakule modeling. Nam ndingakuncedisa.
kuba ndiyazi kakuhle indlela abantwana abancinane abahlupha ngayo ngamanye amaxesha. Ndingavuya ntombi. Oh kwelo ke mntanam, icacile into yayilunge ngezantsi ukuzakudala ingalunga nangoku. Nami bendingancedisa. Oh Mpinga, mntakwethu sizokuba nayo imali yokuhlawula uphela kwale nyanga. Hayi noma ungandihlawulanga kule nyanga kwaye andizukusela tu. Ndiyathemba lento izandivuyisa. Oh Mpinga. Oh Mpinga. Oh, nokuba ke mntakwethu uyinkunkumakazi yenxilakazi. Inene bona ubuntu nawo. Enkosi. Mhlawumbe singazama nalatheko labantwana bonakele bethetha ngalo. Unotshe. Unyanisile sinyanzelekile. Sifumene. Ufumene ndoda? Roll skits masibanga. Nene, inhlupheko ngayiphuma umntana kwabani? Kubani besazi bangenye imindaba endihlamba igxamse zamanye amakhosikazi. Ingxaki yokokuba tata. Ingxaki ke wena Gcina ubona nje. Yokuba uba ngaba sithenga ukutya, asizuba namali yawubhatala rent. Kanti ke izinto asikwazi uzenza zombini ngaxeshanye. Bom. Hey, lequlu siqule sathi saliphinda kaninzi. Bada abantwana baziva benguShaka Zulu. Nansi imali yami endiyifumane kwelatheko labantwana. Le ngekaMorris noRuben xa ngaba sixakeke kakhulu. Hayi sixakeke gqitha tata. Hayi banenceba ke khona. Kodwa bazawuthini mona? Hayi tata, bathi bazawuzama ngaphandle kwayo. Kodwa ke baneminye imisebenzi desiqalise eklabhini. Bom. Hey wena uyangqola? Ntoni? Hayi akunomsebenzi. Yekhawulezi leyo, ize ngendlela eyodwa. Yathi mfundisi, ngendise nemali eninzi, kodwa ndisuke ndakhuthiswa ngototsuka khona. Namhlanje ngachada ndifuna abantwana ababini qha inkwenkwe nentombi. Akufana umama womntwana bebalekele emsebenzini. Indlela abahlupha ngayo abakhali bodlula nefactory eziqhusha umbisi. Imali kodwa uyiphethe? Hayi yona noko ikhona qha bahola uphela kwenyanga okufanele ndilindele loo nto. Kwayinaba zezinye ingxaki kwakhona. Hayi tata, yileta ivela kuBettina udadewethu. Ukufunela umsebenzi phe Wild Coast. Kodwa ke siyawufuna ntoni kude kangaka? uSam, umyeni wakhe ke lo. Ufuna indoda ethembekileyo engamqhubela ishishini elitsha alivule kude kufuphi nehotele nekhasino. Kodwa baza kumkhuthaza utata ukuba aqhubele phambili ngomsebenzi wakhe wenkonzo. Hey, ndiva kuthiwa siyaduma kulaa ndawo. Kwaye kukho nemisebenzi yabantu abakrelekrele njengoChiki noToto. Uthi singobani? uChiki noToto? Kukwakho ke neengcinga banazo ngomampinga. Bathi ke bazabe belapha ukuphela kwenyanga sizobe siphicotha ke lento. From your loving sister Bettina. Hey, ifike ngexesha elilile lencwadi. Xa sendidanisa eWild Coast. Hayi, makade banikwazi usela xa umampinga engaselile. Mampinga, khe kuzincuthekisa ntombi. Tana butywala, uzamphathela kwinyanga izayo. Hayi enkosi, bendibathembisile kwaye ndizawuzama nyhani kule game. Mampinga, tana butywala uyosela kulaa kamera yakho. Bendibathembisile. Yiqikizo uphi umampinga? Inokuba useshibhini. Ndibonile mna bangeke akwazi uzibamba ixesha elide kangaka. Ndiyenzile, ndiphumelele. Wenze ntoni nampinga? Ndiphume kwamarhade bendingathanga ala nethonsi. Awundicela uxola into endithethileyo mpinga. Ubusithini? Ayinamsebenzi. Mampinga, usebenzile. Uyabona ke ngoku uxa siza kumoyisa umtyholi kweli dabi. Mfundisi, ngiyawutshika umnyango. Uyayazi umthola ngase? Uyayazi.
Ntombi kaMampinga. Cwina, andiyiboni kakuhle le nto ibhale kule ncwadi. Iphi kanye le ndawo kufuneka siye kuyo? Hayi man tata, yindawo entsha. Ngumganyana nje omfitshane ongangeekhilomiters eziyi-5 ukusuka eWild West Coast. Oh hayi man, Wild Coast Casino. Sifumene umsebenzi yase-Wild Coast Casino. Yu, apho ndikazuza amawaka amarandi ngerandi nje enye. Kanti kuzulumke kuba ungathi ulahlekelwa yiloo randi ukhwele ngayo ubheka pha nale uzawufika udlale ngayo pha. Mhlawumbi ndingafumana umsebenzi kwiibhendi zaphaya okanye ndiqalise eyam ibhendi. Khawuthule, zonke iibhendi ezaziwayo zidlala phaya. Yu, mhlawumbi ndiqashwe ndibe yibhamedi ndiva kuswa utshwala busalwa simahla phaya. Mpinga, bendiba noko siyamoyisa umtyholi ngeli thuba. Hayi kaloku Mpingakazi, iziselo ezisimahla zilungiselwa abantu abathengayo. Ndiza kuba ngumdanisi khafana ucinge ezo zihombisi nezo ntsiba. Wow, Uzazodala ubusika. utsho njani? Asazi bakuvumela ukunxiba impahla xa udanisa ngenxa yobagodola. Heyi, kodwa unothiki intondini. Mna bendingasoze ndidlala ebhendini ndibukelane nodade wethu ehambasa. Mzwandile. Nezothe. Kanithule ngoku. Thulani nonke nimamele mna. Niyabona ke ngoku ndijongile nje ngathi nonke nisemaphupheni. Kanti ke noba siyahamba kodwa sisenenyanga ezinzima phambi kwethu. Uthatha ukuthini xa utha comfortable ukuba sisebenze namhlanje? Ndikuxelela ukuba siyahamba nje. Uthetha ngomhlawumbi ngoku ingenaphi into bakufonelekayo? Umakazi usifunele umsebenzi ekhasino. Akunjalo, ufunele utatakho umsebenzi kufuphi nekhasino. Uchana ucwethe. Ngoku kutheni iphela usihla nomcinga nje? Uthini ngala msebenzi waseklabhini? Uthini ngathi? Uza kusishiya nje? La club soze iqheshe ukulungisa engekapheli inyanga. Lilonke kuyafuneka nifune omnye umuntu ozawungena endaweni yami. Umuntu kuyafuna ukuba enze imigudu ixesha lisavuma. Eyona nto kudala ndilindele lithuba. Wena uyacaca mpela uba usikhathelele. Loluthando. Kodwa Cikibeni bazokungaxakekanga ngokuhlwa nje. Uyandibona nje na uba ndixakekile. Indawo uqala incinci la disk ayifani nendawo ndizabe ndizihamba eWild Coast. Beniba uNoluthando uza kuncedisa nje. Oh, ebengakali unomthuthu ngoko. Noko Ciki ngathi andithathi kakuhle ukuthi wavela ubhanqana kubeni. Ububhanqa siphambene. Okoko ndijoyine nabantwana emini yonke, ndihlamba neempahla zabantu. Ngokuhlwa nje ke fike ngincedisa umama ukayina kuba sinayo imali obhatala irent. Wena uthi gqiso ufuna undise disk enuka esendlini ethile engayaziyo. Kulungile Ciki, kulungile. Akho ndilungileyo apha mna ndidikwe yiloo ndifuna uziphilela ubomi bam ubumnandi. Dish. Utheni uzimisela ukudansa phambi kosomashishini abaninzi unganxibanga? Dish. Asikathemba uthi showbiz nje. Dash. Themba. Hello? Oh, kulungile. Mzwandile, kabiza umama wakho phamsinyana. Mama, ubani lo? Umamfundisi man. Ufuna aba bantu bakwantule eWild Coast. Uyeza nje. Mfundisi, ucingo lakho liphuma kubantu bakwaNtuli. Kudala ndiyilindile. Oh. Hello Bettina, khanishanye bantwana ndini. Hello? Ewe, hayi sesifikile esigqibeni sisi. Oh, asisavuyi ngako. Intoni? Indlu ezelifenishala ihamba lo msebenzi. Hey! Indlu siyifumana simahla. Hayi kakade dadwethu, ndiyakwazi kaloku wena awufuni abantu abakusebenzelayo ibe ngathi ngamahlwempu. Ikakade intoni endiyawuyenza pam? Bettina wethu, uAlpheus ufuna ukuqonda ngalo msebenzi. Oh, thini molo sibali wam. Wethu ndakugqibela ngokuya. Umsebenzi webhanka. Ndingazi into ngezoshishino nje. Hayi mhlawumbi
Sam ngowuthetha noAlpheus ngokwakho. Uyabona unexhala ngoba ke akanamava kwezoshishino. Ndingazi ke ngoba uyipasile iJaycee. Hallo. Ndiyakuva. Kanye yintoni ndizawuyenza apho mna? Mbuzi bikhona niBishop phaya. Ngiyaqonda. Yethu. Yisem, ingabi khona iBishop apho kuloo ngingqi? Hayi ke ayinamsebenzi mntakwethu ngoba iza kuba khona xa sesifikile. Thini mandinganibambezeli itorhwana. Kaloku nomnxeba uyayitya imali. Siza kubonana kwakamsinyana torhwana nisale kakuhle noBettina Sam. Ulithuba elihle elikum. Uvuma tata torhwana. Hayi sawuvuma siyahamba. Siyahamba ndithi kufuneka ndiyokwelita impahla. Hey, siyamangalisa ezi ndaba. Ngathatha mntana bazongibona xa ndidanisa. Mfundisi, lijikela inyana endifupha yi? Yes, nami xa ndingayifumani le mali ndiyavula ibhari. Ke uthini ke tata wethu? Andiboni uba ingcinga efanelekileyo le. Irhamente yam izawuthini? Hayi suka mfundisi. Oh tata, funekile sihambile tata. Asinakuliphosa tu elithuba tata. Hayi noko torho isirhamente yam ifuna ndilapha lonke ixesha ngakumbi abantu abafana nomama uthanda uzawugcinwa ngubani? Lusapho lwakhe tata. Kakade zinkunkume ezingento eziya. Mababe noncedo abalenzayo tyhini nabo. Uzayifumana nenye irhamente nje phayana tata. Mhlawumbe ibe lulutsha nam ndingakwazi ukudlalela iingoma zaphaya ezivuthayo zecawu. Siza kuba lusapho olubalulekileyo kulaa ngingqi tata. Nomzwandile uyafuna ukuhamba. Akunjalo Zwayo? Oh. Uphi nalo mntana? Wo, unomrhuquke yile ntetha. Uqoma makahamba yodlala. Bazilanda nini tata? Zondile. Daniel, kuthani uxanda bazakwenzakalisa izinto? Asizo zakho ezi-roller skates. Zezam ngoku kuba umki Kubani omkileyo? umzwandile undiphe zona kuba abasamfu. Daniel, kanye ufuna uthini? Uphindele kwikhaya lenkeda. Intoni? Zaphulungu le ntambo lamfazi. Zondile. Mandla. Kangumbona umzwandile. Hayi mfundisi. Hey! Hey nina! Makade vuvile sana basiye Wild Coast. Uyazi nina, funeka intloko zenu zihambe ziyohlola niphambene okanye ningathini kwenza into nje emntaneni. Imakadebe, uthetha ngantoni kanje? Ndithetha ngalo mfazi kuba ndiyayazi uba zizenzo zakhe zonke ezi. Inye nje into ndithetha ngako kuhamba kwenu niya eTranskei. Anicingi tungo usizana lo mntwana enanxeba nimfumane mfundisi. Ikuthiwa ezalula ikwahamba lula. Uzuthula ithi tu wena manje. Hayi kanti mamfundisi ungakhathazeki. Awubuphindi ubonane nabantu abafana omarhade bepha uyakhona. Uza kufumana abadlula mna kule ndawo yakuyo. Ingathi wena ungathi zonke ngesenzo senzileyo. Imakadebe, yintoni kanye othetha ngayo? Ndithetha ngomzwandile mfamantini. Awuyazi bumkile. Uyephi? Angayaphi xa ngasenekhaya kuba abantu bebakhathalela bayamkhanyela njengoPetros. uPetros bani? uPetros umdisithile okanye zange ulifundelo bani? Sixolele Nkosi, wasiyazi into esiyenza. Oh, tata ingaba uye kwikhaya lenkedama? Cina, into kufuneka siyenzile, funa siyofuna lo mntana kawo lo mzuzu. Awu, usiza nalo mntwana Nkosi yam. Ingaba ucinga ntoni ngathi? Awuyazi icingwa ndima. Kaye kuba ngigqeda mbekweni wena. Mandla, ubungenasinceda toko sithwale ngemoto yakho yokufuna lo mntwana. Umfundisi, yonke le migudu enxa yegeza lo mntwana. Hayi bhuti Mandla, akalogeza ngumninawe wam. Mandla, singayibulela lo mbeko. Hayi kulungile, masambe. Awu, ndisuke ndaneentloni. Angabuya kodwa tata. Ukuba ngaba nje mntanam sinomxelela indlela esizisola ngayo ne. Masimfumane kuqala. Yonke into ixhomekeke kuye. Nokuba bangahlala kodwa baza kukhutshwa endlini ngenxa yerent. Uyazi naba singabanceda kanjani? Awunokubaboleka imali. Ha, ndingababoleka kanjani?
la mfazi akasoze sikhuphe isiduma ngezoboleka imali apha usuka bazophela bese engxakini edlula laba kuyo ngoku inokuba ikhona enye indlela ndinaleli icebo thula wena ndinecebo elidlula eli lakho hayi akakho kwabo makhe ndibuze abantwana makhange bambone ukuba akakho apha uxolo bantwana bam ngabakhe nambona umzwandile mzwandile cela undimamele nje kancinane mfo wam sifuna ubuyela ekhaya andisoze basigcinela wona bodwa awu siba njalo kaloku mfo wam nathi ngamanye amaxesha hayi wona tata umfundisi nguye ke wacingela abanye uyakhathazeka ngerhamente yakho nokuba ungazalani nabo mamela kaloku bayazisola kakhulu mzwandile nam ngokunjalo wena ubusithanda ungazenzisi uba ubufuna uba ngomnye wabantwana bam kanti ke wena inkosi ithi eBhayibhileni kufuneka sibe nothando sibe nenceba thina ke ngoku asiyenzanga yonke loo nto asiyilandelanga indlela enkosi ngoko ke siyazisola sithi wena buya uze ekhaya ingathi ndikeva ukuba uthini na ucimba angasithemba kwakhona nene ndinguyena mfazi ungenamfesana elizweni phela kulungile likhuphe inyaniso leyo mama jonga basebahlangabeza abantwana bam ngelinye ixesha ngicinga into yoba le ndoda isisidenge mhlawumbi indoda engcwele wazi bani ukuba besingenaziphoso ngesingengobantu benkosi Bikizwa akunayo enkonzweni ngobuso bunje kwakufuneka ichizile ukukhuthula ubuso bakho kodwa nkosi siyazama ukuba njengawe ngalo lonke ixesha oh mama akubonakali ngathi siza kungenisa inkonzo namhlanje sivakalisa ilizwi lakho elilungileyo utsho ngoba we kusekho abantu ababini kuphela nokuba kukwababini okanye abathathu hayi ayilunganga tu yonke lento siza kuyihlawula njani ngoku irente uthetha umfundisi wathi inkosi yakusibonelela usifundise nkosi ukuba sikuthembe ngamaxesha onke nokuba ngawembandezelo sayiboni ngonyama yakwaYuda sayiboni bhala encwadini sayiboni guqa ithandaza sayiboni bhala encwadini sayiboni guqa ithandaza sayiboni ngonyama yakwaYuda sayiboni ngonyama yakwaYuda sayiboni ngonyama yakwaYuda sayiboni ngonyama yakwaYuda sayiboni bhala encwadini sayiboni guqa ithandaza sayiboni hayi kheni torho umbhiyoso ucana emva kwemini masambe sibheke ecaweni yezithasela kheni oh masambe kheni ngonyama yakwaYuda sayiboni ngonyama yakwaYuda sayiboni bhala encwadini sayiboni guqa ithandaza Yabona ke Magcini asayi indawo nje inkosi bamelwane Nkosi somandla sayiboni ngonyama yakwaYuda sayiboni ngonyama yakwaYuda sayiboni bhala encwadini sayiboni guqa ithandaza sayiboni bhala encwadini sayiboni guqa ithandaza sayiboni ngonyama yakwaYuda sayiboni ngonyama yakwaYuda
sayibona ibhala encwadini sayibona iguqa ithandaza sayibona ibhala encwadini sayibona iguqa ithandaza sayibona ingonyama